Manipurda leiriba awa ana kayagi mateng pangduna matam sangna miyamgi thabak tawduna lagliba Kangleipak News Tengbang Lob KNTL Manipurna Chahi khudingi kana laijadraba tola taraba ningol oibising amadi KNTL Manipur hairiba group asigi ningol oibising gidamakta pangthokduna lakpa ningol chakobagi thauram kumsi chahigi oinasu marirak suba chakobagi thauram ngarang khangabokta leiba MMRC Unity Park da pangthokre Marai Bakirabi Ningol Oibisingbu Aikoina Ima Amatagi Machani Pokminaba Ije Ichalni Khanna Mekup Amata Oirabasu Momon Nokhanduna Nakoigidamak Aikoi Lady Haiduna Pokning Thogatpa KNTL na Ngasi Fauba Leptana Ningol Chakobagi Thoram Asi Chahi Khudingi Mafam Hong Hongduna Pangthoktuna Lakpani Hairi Thauramada Social Worker KH Manjor Mangang KNTL gi President Takhelamba Bobby Athauba Koijam KNTL gi Hanagi President Rojen Nachingba Maroi Bamioi Kyasu Saruk Yaki Kakching Lamkhai Manakta Laiba Khangsim Village ta Laiba James Khaling and Sons Construction gi Mapu Milan Khaling Apokpa James Khaling gi Yumda Ngarang Numidang Pung 8:45 tabada hand grenade pokai halamle Bom pokai han kibagi thong adubu yaningdaba phongdoktuna ngasi miyamna wakat nifam chathakre Khangsim napui inlamna sinduna Kakching Lamkhai manakta leiba Khangsim khulda NH 102 lambigi mataida chathakiba wakat nifam aduda Saruk Yarambi All Tribal Women's Organization gi President K Moikham Donglona phongdorakpada ngarangi bom pokai halam kiba thongdok asi Tengnopol amadi Chandel District ki nupi miyamna yaningdaba phongdok chabani Mirakta bom pokai handuna micham mayam aki akhang pokhanduna tumba yahandabagi thawong asi lonasu yade maram aduna masigumba thogdok asi matung amuk hanna thokhanbiganu wari watai ningthina sanaduna waroishin purakpa yaba ngaktani hainasu phongdokhi ningsing bayabadi Milan Khaling James Khaling and Sons Construction asi hauzik NHIDCL gi makhada chingkakpa yauna tongan ba thabok sing suribani Kumja Lisingani Kunge February Kuntaret tasu JKS ki office tasu hand grenade amalang sinduna pokai hankibagi thongdok amadi Milan Khaling gi mayamba Sarong Khaling gi yumdasu chahi nipan mapanlong gi mamangda hand grenade ama thamlamduna aki akhang nanghalam kibasu laikre hairi Singjamai Police Station gi manung chanba Chingamakong traffic point mayada ngasi numidung bapung 12 rom tabada TVS Enrock thogduna lakpa nupi ama Tata Dipper na takpadagi Rims Hospital da pukhatuna laikan narba matung laikidre Police tagi fangba pau amagi matung ina Tata Dipper registration number MN01AA5329 aduna Thaubalomdagi thaurakpani aduga TVS Enrock registration number MN01AE9935 aduna Chingamakharomdagi thaugalakpani hairi Thongdok aduda laikhidrabi nupi adugi maming Thongam Ningol Manjina Chahinifu Mapuroiba Sapam Dipak Kawi Singjamai Makha Sorokhaibam Laikhaidagini Thongdok aduda chenariba Tata Dipper Police na lokhatkibaga loinana Singjamai Police Station na case amasu lokhatkre Thongdok aduda laikhidrabi nupi adugi hakchang postmortem gidamak Rims ki miren sangda thamkhre hairi